علينا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Ketiga, sidik fil azmi, yakni benar pada cita-cita dan keinginan. Maka barang siapa mencita-cita harta, menginginkan harta supaya dapat memberi sedekah, atau misalnya mencita-cita akan menjadi raja, pejabat, supaya ia berbuat adil atas rakyatnya, maka jika tetap cita-citanya itu saat dia mendapatkan harta atau saat dia menjadi pejabat dan tiada berubah-ubah, maka yaitu dinamai benar orang itu pada cita-citanya. Dan jikalau berubah-ubah cita-citanya itu, maka tiada dinamai benar pada cita-citanya itu. Setiap kita haruslah terlebih dahulu mengenal akan dunia dan akhirat, agar apa yang kita cita-citakan kuat. Karena cita-cita kita akhirat, bukan dunia. Supaya kuat, kita harus kenal dulu yang namanya dunia dan yang namanya akhirat. Dunia sesuatu yang sebelum mati, itu dinamakan dunia. Akhirat sesuatu yang sesudah mati. Mulai dari alam barzakh sampai seterusnya. Maka kita disuruh menuju dan mencita-cita akan akhirat. Bukan disuruh tujuan kita terakhir itu adalah dunia. Tetapi tujuan akhir kita adalah akhirat. Nah, supaya kita ini semua memilih dan mencintai akhirat, kita hendaklah terlebih dahulu kenal dengan dunia dan dengan akhirat. Jadi pilihan tu kada tesalah. Memang Al-Quran menyuruh pilihlah akhirat. Nabi pun menyuruh pilihlah akhirat. Cuma kalau kada tahu dasar dan alasannya, kada kuat kita memilih, kada kuat kita memutuskan bahwa akhirat lebih kita cintai daripada dunia. Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali berkata, sidin menyampaikan sesederhana mungkin cerita dunia dan akhirat, bahwa sesungguhnya dunia dan akhirat itu kaya kada beda. Rumah di akhirat sama dengan rumah di dunia. Kada belain. Bahkan nanti suatu saat kecanggihan dunia pada mencapai puncaknya. Saraba otomatis. Saking canggihnya, mungkin terwujud nanti Banjarmasin Mekah laju cepat banar sampai secepat menyucul korek. Karena kacacanggihan, bepicim, bebincalak sampai. Dari Banjar, mun dari Mekah jua tu nyata sudah. Mulai Banjar, bepijim. Terbang pesawat, bebincalak sampai ke Mekah. Balum menyucul rokok, sudah sampai. Saking canggihnya. Mungkin suatu saat kena nih pintu rumah ada kode khusus yang pian aja, bila tangan pian menjapai baru tebuka, bila kada tangan pian nang menjapai kada tebuka. Atau mata pian aja mintu nah, bila mencengangi tebuka, bilanya kada, kada. Mungkin. Lawang mobil, imbahnya ditapak kacanya, langsung tebuka. Dan nang manapak ampunnya ja, lain pada ampunnya, kada tebuka lawang mobil. Bahkan, mobil kena suatu saat bisa jadi disuruh datang seronganan, bepicik aja lagi. Bila tang picik hidup, ngeng, jar mendatangi. Assalamualaikum, jar. Siapa tahu, ini kecanggihan dunia. Akhirat, akhirat sama. Canggih akhirat. Nah, kecanggihannya yang luar biasa itu artinya kawa kita bayangakan. Oh, kaini kah akhirat? Kawa. Tuleti urang nang bisi rumah, nang lawang WC-nya tuh dicengangi mintu aja tebuka. WC-nya tuh bila lawangnya dibuka, langsung anu tutup beheranya tuh tebuka jua. Saking canggihnya, padahal dibungulinya oleh nang masuk. Nda kada jadi behera bungul ai, jinya. Padahal bebuka sudah. Saking canggihnya. Kaitu kena lah akhirat pas kaya itu. Kada belain. Pisang di dunia sama lawan pisang akhirat. Mangga di dunia sama lawan mangga di akhirat. Cuma perlu diketahui, perlu digarisbawahi, nang di akhirat itu kekal, nang di sini binasa. Nah, mintu aja bedanya. Bedanya itu aja. Muha kita ni kaini am, hanya belain nah. Kalau misalnya muha aku ni tapahurup, aja malaikat salah cetak. Kada, kaini am. Awak kaini jua. Maaf, sedikit ceroboh. Ampun ikam tuh, kaitu jua. Cuma bedanya di dunia ini makin batuha, makin bepengkor. Itu aja. Ya, cuma di sana makin belawas, makin jos. Itu aja bedanya. Nah, sekarang, hei orang yang bujur pintar, orang yang punya akal, ini dua benda yang sudah kalian tahu ceritanya, dunia begini, akhirat begini, bedanya nini lawas, nini kada. Apa nang dipilih? Itu aja tah. Apa nang dipilih? Nang dipilih apa? Pasti utak kita nang waras memilih nang cagar akhirat. Kada mungkin milih dunia. Kendaraan ada di akhirat, mobil ada di akhirat, pesawat ada di akhirat. Bedanya nang di sana itu kekal, nang di sini binasa. Nah, itu aja bedanya. Nah, sekarang utak nang waras, dua benda diajuakan kepada hadapan kita, mana nang pian pilih ya? Logika nih. Logika. Lalu ulama kemudian maambil ibarat dan tamsil bahwa dunia itu kaya pecahan dapur, sedangkan akhirat kaya permata. Logika kita, logika ni urang bungul, Tambuk bin Oon. Ni nah lah pecahan dapur, ini berlian, mana nang dipilih ya? Berlian. Pasti. Baju nang ini sama kaini jua, cuma kekal. Nah, mintu ja belainnya. Kada mau hancur. Dan pulang, bubuhan kita nang masuk surga ini, amin, umur seberataan sama 33 tahun. Betuha kada, baanum kada, kaituam datar, awet muda. Makin belawas di surga, makin bebungas. Di sini makin betuha, saraba lerot. Mata kabur, bajalan taundur, gigi gugur, telinga kaur, makanan bubur, kada lawas lagi masuk kubur. Di sini. Nah, sekarang nang anehnya, kenapa orang habis-habisan menggunakan umurnya sagan kesenangan di sini? Nah, itu nang dipikirakan. Habis umurnya sagan di sini aja. Habis waktunya sagan di sini, kada sawat lagi sagan akhirat. Maka logika, ini logika banar, kadada urang bungul gin kawa menjawab. Ha? Lah, aku ni ya kayapa lagi kola molah misal supaya ikam paham nah. Ampun ikam tu di sini betuha tu belamah, di sana bakaras. Nah, di mana ikam handak hidup? Pakai akal aja nah menjawab, jangan pakai lintuhut. Pasti handak akhirat. Nah, alifiun terus, alif terus. Wah, kencang. Kawa diandaki ember bisi banyu. Di sana, di sana. Di sini, as-salatu khairun minan naum. Pengguringan. Apalagi sudah tuha, umur 90. Heh, betetangguhannya lagi nih. Rabah ke mana aja nang bini? Ke kanan kah ke kiri? Han, di sini. Nah, nang anehnya, hakun aja hidup tu mahabisakan umur sagan dunia. Itu nang bingung kita. Itu nang bingung. Itu nang aneh. Nah, jadi mari kita sama-sama lalu tepikir, oh, berarti unda ini hidup harus bisi rumah di akhirat. Nah, unda harus bisi tanah di akhirat. Unda harus bisi perabot-perabot mahal di akhirat. Sebagaimana di dunia ini unda beisi dasar nyaman, dasar nyaman, serabanya canggih, bemasak, wayah ini no ngarannya Mick Jagger. Apa? Magic Jar. Nah, Mick Jagger ja kok. Picik, guring, ting, masak. Udah gegampangan. Wayah ini pulang bemasak iwak pakai oven. Bahari, ya Allah, hidung ni muring, hirang meniup api no. Nang ngaran iwak tu penuh dengan apa, habu. Wayah ini pakai oven, masukakan iwak ke situ, mantah, keluar masak. Iya nang saking bungulnya urang desa tulak haji, naik di lift, tulisannya oven, picikannya tuh. Padahal open di sini buka, nang open di situ lain. Sidin melihat urang putih, bersih kulitnya, handak masuk kacak sidin. Jangan, jar sidin. Jangan. Hangit kena nyawa. Jangan. Bingung ai, nang dipanderi ni urang Cina, nang mamanderi urang Halabiu, di mana manyambung bahasa? Bahasa di mana manyambung? Kada tahu muha ai si Cina ni neh. Masuk ke lift, tekunci lawang. Kada lawas, tebuka lift, nang keluar urang hirang. Nah, jar sidin. Bujur kalo? Nyawa kada paasian. Jenda tadi hangit kena. Jadi nang keluar ni bingung. Bepender lawan siapa urang? Kada tahu di lift kasian. Han, kada tahu di lift tadi pang. Nang masuk Cina, nang keluar negro. Jadi padahannya Cina tadi hangit. Di open nih. Han. Wayah ini ya Allah, kendaraan otomatis. Bahari bagigi, wahini kendaraan ompong berataan. Maka kadada giginya lagi. Metik. Nah, tanggas jalan bahari ya Allah. Meninjak dulu. Nah, nah, tapacul lintuhut, hanyar hidup. Masang gigi pulang. Nah. Jadi jar nang kawan, ngeng, ngeng, ngeng. Kenapa jar kada mau jalan jar Bib ai. Jadi jar nang kawan, masuk akan ai gigi. Hmm, jar. Hmm, jar. Kayapa handak jalan kendaraan? Hmm, jar. Masukakan gigi, dikira gigi nang di muntung ni dimasukakan. Tabarungan sumbing ni kasian. Belajar bakendaraan. Jadi jar nang kawan, masukakan ai gigi. Hmm, jar. Hmm, kada mau jalan jua. Ah, bungul jar urang, gigi nang di bawah tu nah bungul ai jar. Nah, bahari, wayah ini ya Allah. Han, bahari mengirim surat 15 hari hanyar sampai. Wahini SMS, masya Allah. Lagi ngapain di Mekah? Dijawab oleh orang Mekah, lagi tawaf. Wah, artinya hatan tawaf tuh be-SMS-an aja. Saking cepatnya SMS tuh, coba jalan mana huruf tuh terabang. Coba pikirakan ikam pakai lintuhut. Habis lintuhut ikam ya kada kawa jawab. Jalan mana itu tulisan tuh terbang sampai ke HP sebelah sana, maka hitungan detik. Bilanya mengirim huruf besar, nang sampai ke sana huruf besar. Bila mengirim huruf kecil, sampai ke sana huruf kecil. Bila mengirim bahasa Arab, nang di sana kadada aplikasi bahasa Arabnya, tetap terkirim, cuma nang timbul kotak, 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 kotak. Tetap terkirim. Ayo, saking apanya canggih. Nah, tapi aneh, orang senang dengan permainan dunia. Orang senang dengan kesenangan dunia. Jadi kita harus sadar, kita hendak hidup di akhirat. Jadi anak-anak muda terus sekolah, lanjutakan selanjut-lanjutnya. Sampai kada kawa bakutang lagi. Lanjut banar tuh sudah. Begawi silahkan. Tapi ingat, kita hidup akhirat. Hidup kita di akhirat. Rumah handak mewah di akhirat. Surga. Surga tuh rumah mewah. Isinya masya Allah. Tilamnya 70 lapis. Sekalinya bepikir nang handak masuk surga nih. Jar pian tadi apa guru? Tilamnya 70 lapis. Nang salapis ja ulun kada kawa naik. Apalagi 70 lapis. Oh, ada picikan khusus. Tilam beturun, artinya saking empuknya. Wah, kada gegampangan. Anginnya sepoi-sepoi. Alahan pada AC, AC ja nyaman sudah. AC itu ja nyaman, nah kaitu jua kena di akhirat, cuma lebih lagi dan kekal abadi. Pisang di dunia nih sama rasanya, Bang, belain tenyaman pisang di sana dan kekal. Nah, iya itu urang hakun meutamaakan dunia. Nah, lalu apabila kita sudah tumbuh di hati alim masalah dunia dan akhirat, lalu cita-cita kita akhirat mudahan timbul. Kadada lagi bapikir dunia. Maka dua ja di dunia ni nang pina tarami tah. Jadi urang sugih lawan jadi pejabat. Nang di dunia nih. Becari siang malam, pagi sore, juhur kada sing sembahyangan, asar kada sing sembahyangan, kada bagaduh. Maka pulang handak sugih, paling sugih di alam semesta. Tujuannya apa? Kalau orang dunia pasti baagak dan sombong. Kalau orang akhirat pasti manabung. Nah, ya kan? Utaknya dulu cinta akhirat. Itu dulu utak. Dan jelas, mun sudah paham kayak ini pasti ketuju akhirat. Ya nang lalu tuh, nah, hari Jumahat, ish, duit kertas tuh nang masuk tuh. Kada nang minta tuh. Enting tong. Berarti duit pecah tuh. Ada jua nang Allahumma shalli ala Muhammad. Membuat salawat tuh jadi celengan nih. Ada jua nang celengan lewat dicelenginya aja mintu nah, bececelengan lawan celengan. Ada jua masing-masing. Artinya apa yang kita ketahui itu yang jadi cita-cita kita. Mudahan kita cinta akhirat. Lalu cita-cita kita timbul jadi akhirat. Orang sugih pemurah. Lalu jadi pejabat. Pejabat mulai daripada paling randah pejabat tuh napa? RT lah. Nah, paling tinggi napa? Presiden lah. Nah, misal. Nah, jadi RT, jadi RW, jadi lurah, jadi camat, jadi wali kota, jadi gubernur, jadi menteri, jadi presiden. Kan mintu lah pejabat-pejabat nih. Cita-citanya apa? Kalau orang dunia pasti baagak dan sombong. Orang akhirat pasti kaya apa urang nyaman. Nah, itu tuh. Kaya apa urang nyaman? Orang ini nyaman kaya apa? Mentang-mentang sudah jadi pejabat, inya berpikir, kaya apa urang nyaman? Nah, itu orang akhirat. Kenapa bilanya urang nyaman, inya nyaman jua? Bujur jua. Mun urang sakit, inya pasti sakit jua. Logika banget. Mun RT itulah mikirakan kaya apa masyarakat supaya nyaman, RT nyaman jua di kampung situ. Amun RT-nya kada mikirakan supaya nyaman, masyarakatnya kada aman, kada tenang, RT-nya pang di mana guring di kampung situ jua, berarti kada nyaman jua, kasihan. Lalu di akhirat kena dapat pahala gonol menggaduhi masyarakat. Nang mana kada baduit dibari duit. No, nang mana kada kawa sekolah disekolahakan. Uma, itu buhan pejabat. Ini setumat lagi pilkada. Apa bedanya pilkada lawan pil KB? Ayo, jawab. Apa bedanya pilkada lawan pil KB? Hah? Kalau jawab ikam lah. Sama aku bungul jua. Nah, jadi bacari harta, kalau orang akhirat membagi-bagi. Wah. Tapi ingat, ingat, hati-hati dengan kesugihan. Hati-hati, karena sugih sihir paling hebat yang bisa merubah seseorang menjadi kada baik. Tuh, sugih tuh. Sejarah punya catatan, Sa'labah. Contoh, sahabat siapa? Sahabat Nabi malihat lawan Nabi, ada gagampangan, batamu lawan Nabi, bajanji pulang di hadapan Nabi, munnya sugih akan tetap baik dan bagus. Ternyata sugih merubah Sa'labah menjadi orang kada baik. Nya dahanu kaitu jua pang lah, datang kepada guru, Guru, doakan ulun supaya berhasil. Imbah berhasil mana lagi datang? Kasing cungulan lagi. Ditelepon, di mana ikam? Sibuk. Di mana nyawa? Boksi. Di mana nyawa? Haur. Di mana nyawa? Paring. Nah, waktu miskin semalam rajin turun ke majelis, kasing duitan. Urusan ngerti ada, rajin banar ke majelis. Urang imbah asar parak magrib turun, inya imbah juhur turun sudah. Kulimik, kulimik di higa masigit, baharap ada nang membayariakan makan nih. Nah, imbah sudah sugih wahini mana turun ke majelis lagi. Kanapa? Sibuk. Sibuk. Pejabat, waktu handak jadi turun ke majelis, imbah sudah jadi mana cungul lagi. Atas ai wara am sak dah aku nah. Waktu balum jadi duduk di higa guru, imbah sudah jadi mana? Ini ngaran pil bubujuran kada nih nih. Guru tuh mahantam jar. Berarti kana. Kukira luput. Nah, aku tuh kada jua menyangka jahat. Kukira luput, oh sekalinya kana leh. Eh, syukur ai. Tempulu kuingat tadi ada pesan daripada petugas masta. Sore apabila pintu di sini nah, pintu nang menuju ke dalam ini ditutup oleh petugas masta, berarti di dalam sana parkir sudah penuh. Artinya kada kawa lagi jua pian mangajal kecuali nang urang kampungan nang jamaah nih. Jadi lurusakan aja pian lurus tuju ke daerah Semip nitu nah. Mutar pian ke belakang ya tetap hibak jua. Nah ini lurus saja, lurus. Ke mana guru jar? Lurus, maka masjid sudah di sini. Betarus pulang ulun lah, maksudnya parkir daerah sana situ. Karena bisa aja bubuhan petugas maaturakan. Jadi minta rela, minta maaf banar. Hah? Keadaan seperti ini sudah adanya. Tapi baik-baik aja. Nah, parkir nang terjauh kesian. Ada nang kada ingat lagi di mana anda mandak parkir tadi jar. Rasa unda aja lewat masigit, mbah tu tarus, tarus, mbah tu belok. Oh, itu kuburan muslimin nyurang. Iyalah jar. Eh, madai di higa unda tadi jar, pinanya nisan sakun itu jar. Kada tahu kesian hanyar turun, kada tahu andakan parkir. Nah, oleh karena itu acara malam Selasa akan datang yang kita adakan haul Syekh Seman, apabila jamaah rasa ragu-ragu pian, ragu-ragu maandak parkir, cagar buliknya ragu-ragu, kodak tukang petugasnya. Jadi waktu bulik kena, nah ini petugasnya nah aja kita muhanya, oh, oi di sana ja buhannya, asal tahu muhanya, asal muha petugas nang dikodak. Ini tekodak acil. Selamat tam. Ya kah? Acara imbah Isya malam Selasa di Kota Citra Geraha pal 17 lewat saikit. Kada wani ku nyambat pal 18, kada wani. Kalau ikam salah belok. Acara imbah Isya, ai imbahnya juhur kah handak datang, terserah ai. Handak imbah asar kah handak datang, atau imbah subuh kada apa-apa jua. Hari Selasa tuh urang bulikan ikam datang. Nah, insya Allah kami melayani seada-adanya. Justru karena parkir dan jamaah tenyaman di situ, nah jadi ulun minta kemarin dan diizini, alhamdulillah. Dan berkat seberataan Syekh Seman Al-Madani lancar urusan. Duit nang pian sumbangakan cukup, insya Allah. Walaupun ada kurang, kurang, kurang saikit, kada apa-apa. Yang penting partisipasi jamaah. Jadi ini acara kita minjam tempat di sana. Nah, apalagi sudah. Ada nang buat 1000, ada nang buat 5000, ada nang buat kada apa-apa. Kami terima kasih. Tadi sore sudah masak daging. Dan itu mungkin insya Allah sudah masak. Mudahan. Munnya balum jua, mungkin kada lawas lagi. 53.000 hiris. Nah, daging. Nasinya sebungkus itu jumlah barasnya ulun kada kawa menghitungi. Berapa kada tahu ulun. Cuma insya Allah bungkusannya jua saitu jua atau labih sikit. Tambah roti, lagi ada nang menyumbang, tambah ini, tambah itu, maka terima kasih atas sumbangan bertaan. Nang penting kita acaranya, kita niat akhirat. Kita handak dapat syafaatnya Syekh Seman Al-Madani. Kita handak dapat naungannya Syekh Seman Al-Madani. Syekh Seman berjanji, "Ana fid dunya ahmi muridi idza ata bi sidqin wa fil uqba lahu ana syafi'u ahbabuna fillah qaumun wa aqsamu billah." Allah. Ana fid dunya ahmi muridi idza ata bi sidqin wa fil uqba lahu ana syafi'u ahba qaumun baqau billah wa aqsamu billah. Ana fid dunya ahmi muridi idza ata bi sidqin wa fil uqba lahu ana syafi'u ahbabuna. Amin. Wa aqsamu billah. Nah, mudah-mudahan dengan qasidah itu yang akan insya Allah kita baca selengkapnya malam itu, kita memutuskan, meyakini dan memandang Syekh Seman itu waliullah. Barang siapa yakin beliau waliullah akan dapat berkah, dapat syafaat. Nah, wa aqsamu billah anna Syekh Seman waliullah. Hah? Nah, siapa Syekh Seman Al-Madani? Guru daripada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Datu Kelampayan. Dan kita semua tahu, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari atau Datu Kelampayan yang kita kenal, itu ulamanya kita. Itu adalah pegangannya kita. Itu kiblatnya kita. Beliau ngaji beberapa tahun di Mekah kepada guru-guru besar di kota Makkah, termasuk Syekh Sulaiman Kurdi, termasuk di antaranya Syekh Seman Al-Madani. Beliau pulang ke kota Martapura menyampaikan agama hingga masyhur agama di kota Martapura, sampai Martapura bergelar Serambi Mekah. Kota yang sangat luar biasa karena berkat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kemudian Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Datu Kelampayan, kabarnya pernah ngomong bahwa nanti akan ada cucuku yang pangkatnya lebih daripada aku, yang kehebatannya lebih daripada aku. Betapa hebatnya Datu Kelampayan mengatakan dengan jujur dan tawadhu'nya, "Nanti akan ada cucuku yang lebih hebat daripada aku, lebih besar daripada aku." Yang dimaksud beliau adalah Guru Sekumpul. Betapa beliau punya seorang cucu yang hebat, yang mulia, yang senang hati beliau, yang ridha hati beliau. Apalagi kita ampunnya Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Kalsel, kalian selamat. Wah, kada gegampangan. Banjarmasin ni, tahu lah ikam, diketujui orang-orang saleh, diketujui oleh wali-wali. Wali-wali tu bila melihat di Banjarmasin ni nya katuju. Aneh jua. Berarti ada tu pandangan mereka, apakah, kenapakah, ada apakah, tahu kada tahu jua. Itu hebatnya Banjarmasin. Kada gegampangan. Nah, kita ni alhamdulillah kada merendahkan nang lain, kada, syukur untung gono. Nah, jadi itu nang pertama. Adapun malam Selasa itu giringi petugas saja pian. Parkir, giringi petugas, jar petugas, ya insya Allah sedapat mungkin melayani, teparak daripada tempat, kayapa caranya, kaitu tu mudahan. Doakan mudahan jangan hujan. Mudahan jangan hujan, itu aja. Mudahan acara lancar. Ya kalo, bulik dengan senyum dan dosa diampuni. Awas singgah di Pal 18. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Insyaallah para habaib mungkin di apa, disambut, dimuliakan, diandak di muka tuh. Nang tuha-tuha, alim ulama, kita ini bakerubutan maadaakan acara, niat kita Kalimantan Selatan dapat curahan tambahan rahmat. Itu aja, kadada lain, kadada pikiran lain selain itu. Jadi kayapa urang dan sorang sama-sama nyaman. Nah, itu niatan kita berataan. Nah, apabila sudah kita paham dengan akhirat, maka cita-cita kita insya Allah akhirat. Tapi kalau kita belum paham, ni mana pecahan dapur, mana berlian, kayapa kita handak memilih berlian, bisa tepilih pecahan dapur? Nya mimiripan pang, misalnya kuningnya sama, amas lawan itai. Sama banar, mirip banar, mun kada tajam penjanak, tepilih itai. Mirip tu pang, kuningnya sama, menggirap-girap jua. Sama, itai ini girap-girap, nya anu, bakas makan perawit. Jadi biginya tu basisa di itai situ, mau digirap-girap jua. Nang amas ni girap-girap jua. Nah, asa ragu jua pang mamilih nang sabuting nini nah. Cuma tajapai sudah. Nah, itai jua ai jar nah. Iyalah, tajapai sudah, dimapa lagi, kada kawa menjuhut-juhut lagi. Jadi orang-orang yang mungkin berusaha sudah, ada orang yang bekerja dapat kesugihan, ada orang bekerja hanya mencari sesuap nasi, hanya mencari untuk makan. Hai orang yang berusaha, becari hanya untuk makan, kalian jangan sedih, jangan pusang, jangan sakit hati. Kerja terus walau hanya untuk sesuap makan. Ada orang yang bekerja mungkin sugih, hartanya lebih, bisa disumbangkan, itu tugas mereka. Adapun kalian yang becari hanya untuk sesuap makan, makan habis, cari lagi, makan habis. Ingat, kita ingin kaya apa akhirat nyaman. Di sini apa yang kita jalani, syukuri apa yang ada. Yang berhasil jadi orang sugih, syukur. Yang kawa hanya mencari sesuap makan, jangan sedih. Kita punya rumah akhirat. Innallaha ashtara. Allah sudah menukari, membeli jasad kita, harta kita dibeli oleh Allah. Allah kasih harganya dengan surga. Jadi surga itu milik kita, jasad udah kita kasih sama Allah, harta udah kita kasih sama Allah, jangan sedih. Tukang beca, jangan sedih. Yang penting belajar agama. Tukang ojek, jangan sedih. Kalian mencari uang, harta mungkin hanya untuk sesuap makan. Selesai makan, selesai duit. Cari lagi esok. Itulah kehidupan kalian. Rumah pun kadang-kadang menyewa. Jangan sedih. Yang penting salat lima waktu. Kena tunggui. Paling gancang 60 tahun. Paling gancang 100 tahun. Imbah sudah inna lillah wa inna ilaihi raji'un, pulang ke negeri akhirat, kalian sudah melihat surga dan isinya. Kalian telah mencium surga dan isinya. Kalian akan merasakan betapa sangat luar biasa adilnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, orang-orang miskin, jangan sedih, jangan pusang. Jadikan bibir kalian selalu tersenyum. Kenapa? Rumah kita akhirat. Ingat, pisang dunia dengan pisang akhirat sama tiap pisang, tapi lebih nyaman akhirat dan lebih kekal. Logika, pilih akhirat, jangan pilih dunia. Baapa kita habisakan umur sagan dunia wara? Cari harta, pulang, cari harta, pulang. Bikin ini, bikin itu. Sembahyang kada, nuntut ilmu kada, ibadat kada. Berapa rukun sembahyang? Kaya bahari jua aja. Sambatakan, Mang, ya. Kopiah, baju koko, tapih, utas, utas masuk jua utas. Dan ini ngarannya bungulun ala bungulin fahuwa tambukun. Artinya apa? Dunianya sugih tapi bungul. Bungul. Nah, itu lagi. Bungul. Menyambat gin asa kada nyaman lah, bungul. Nah. Di atas bungul mungkin tambuk. Nah. Di atas tambuk bebau. Tambuk tuh tawakakan hintalunya tuh pasti bebau. Mudah-mudahan ni nang anum-anuman, kalian teruskan cari keduniaan, tapi ingat, jangan bungul di agama. Bila bungul, tambuk. Nah. Jangan. Takuni rukun wudu kaya bahari jua jar. Apa? Gayung. Tabuat sabun. Rukun mandi wajib pang jar. Sama, sabun jua wajib jua. Kanapa? Karena memang gara-gara sabun jadi mandi wajib. Mengocok. Bungul. Mudahan Banjarmasin jangan bungul. Bisa. Amin. Mudahan, mudahan. Nah, itu tadi makna dari sidik fil azam. Artinya bujur mahandaki cita-cita tu kencang jadinya. Jadi urang nang kencang handak nyaman akhirat inya kada perduli di sini bacari, mun sugih syukur, kada kadai. Munnya tabarungan banyak duitnya sudah ai, alhamdulillah. Mun kada pang kada papa ai, unda jinya bulik kampung kena, nang penting unda kirimi dulu harta unda ka kampung unda nang asal. Di mana? Akhirat. Jadi unda nyaman kena bulik kampung nah, mengetek aja lagi, beroko aja lagi nah, tabungan menyeraput. Nah, tabungan menyeraput, rumahnya gonol, kamarnya nyaman, di akhirat kena. Ni nang muha kerutuyan ni nah di akhirat kena licin. Ya Allah, hidung nang pina kaya kokolak cobek nih. Di akhirat kena, mun di sini kada kawa diubah-ubah lagi, kalau ikam nukar kakapit aki. Handak mamancungakan hidung nah, itu sampai bemamalaman guring picik, sekali bangun ha, hidung mancungnya kada, beluang iya. Kada usah, kada usah. Nang mana maaf, halus bisi senjata, sudah gaduh nang ada. Syukuri apa nang ada daripada kupung lalu. Kalu ai bapikir dirandam ka minyak gas. Melihat gatah gugur ka minyak gas malarak. Begonol ai jar. Gatah malarak. Coba pang ampunku kurandam, kada harapan malarak kah? Biru iya. Dimapa lagi aku nih, supaya nih generasi muda nih nah, generasi yang ada di dunia tapi cinta akhirat. Ketujunya akhirat. Jadi kada perlu bekelahi urusan dunia nih. Bila nang tabarungan urang sugih, please. Sikung jadi pejabat, please. Kenapa? Kada papa di sini, kada papa. Kena di akhirat nang iyanya. Ini bakakalahian gara-gara handak jadi urang sugih, bakakalahian handak jadi pejabat, han berabut kursi. Padahal kursi nang dirabutakan tuh patah dah batisnya. Baik nukar nang puga. Han dimapa lagi? Aku ni terserah ikam ja lagi. Yang penting niatku bagus, karena mun maharap ikam mengerti aku, belum tentu jua ikam paham. Nang penting aku niat bagus, sahaja akunya insya Allah bagus. Nah, iyalah. Mudahan Banjarmasin mulai pilkada kena sampai akhir pilkada ridha dan rela siapapun yang jadi mendukung, terima, kada pusang, kada sakit hati. Nah, ini nang anehnya, hingga bila pilkada ada rumah sakit khusus. Bingung jua aku, tersinggung tuh aturannya tah. Ih, jadi nang kada tapilih nih, ih, bingung jua. Heng, kada pikirakan nah, bubuhan Banjar. Nyawa bapikir nah, unda ni bungul bin tambuk bin oon. Nyawa bakajal handak jadi pejabat, pas kada tapilih nyawa masuk rumah sakit urang gila. Cuba pikirakan, mun cagar kalah masuk rumah sakit urang gila, baik kada usah bapilihan. Ini kajal, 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 imbah kada dipilih. Bungulnya. Jaka kada umpat. Kita bapikir nah, bujur nah, bujur kada? Nah, jadi nang mana umpat-umpatan ni nang tahan apilan, kalah menerima, menang kada sombong. No, ni kada, imbah kalah. Masuk rumah sakit. Cucuk aku, cucuk aku. Napa disuntik dokter tarus? Nah. Hah? Kada tahan. Timbul stres. Maka datang ke rumah tuan guru. "Assalamualaikum guru," jar. "Siapa nitu?" "Itu bakas calon bahari." "Oh." Nah, ngalih menambahi ini nih. Baik peraya umpat ya kalau beb. Nah, baik jadi tukang beca nyata selamat. Kada mungkin lah. Kada mungkin munjun kana. Nyut. Nyut. Biar am nang naik tuh kutang. Munjun nah, ciat, cias ya begarak nelon. Wah, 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 tarik, wah, tarik. Triplek. Maka gancang lo noh. Itunya dalam banyu triplek ngarannya, rasa iwak ai sudah. Nah, sekalinya diangkat. Raja aneh jar. Hah? Nah, munnya tahan silahkan. Mun cagar kada tahan, kita ni manusia biasa. Ni kada berabut, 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 han. Tapi Banjarmasin alhamdulillah pemilihan kada pakai duit. Nah. Bujur, ya kalo Beb? Pemilihan kada pakai duit, pakai paku. Iyalah. Menyucuk tuh beduit kah bepaku kah? Bepaku ya Allah. Nah. Kada ada orang mau ambil duit. Kada kau nyucuk. Kita berdoa aja, mudahan negara kita, Kalimantan Selatan juga dan beberapa provinsi lain, mudahan Allah pilihakan orang-orang yang adil, yang bijaksana, yang sugihnya mudahan pemurah, yang pejabatnya mudahan adil, yang ulamanya bujur-bujur melajari kada membunguli. Nah, ini kada mengaku jadi nabi, bingung jua. Bebolang, begamis, betungkat, inilah nabi akhir zaman jar. Han, buta. Matanya buta, ngaku jadi nabi akhir zaman. Han, lucu lah, membunguli ngarannya. Karena datang ke kampung, han, ada orang nang Katuju, mbah dikawini, tutui tinggalakan. Maulah kaitu, tu mambunguli urang ngarannya. Nah, mudahan masyarakat nang sugihnya pemurah, nang miskinnya sabar. Kita ini tugas mendoaakan aja. Tugas kita ni nah mendoaakan. Mendoakan semenyaan, nang sugih pemurah, nang alim mengajar kada membunguli, pejabat adil, masyarakat nang miskin sobar. Tugas kita ini aja nah, mendoakan aja supaya seberataan baldatun thayyibah wa rabbun ghafur. Baldatun thayyibah wa rabbun ghafur. Jangan sampai arti baldatun thayyibah tu kota yang indah, wa rabbun ghafur, Tuhan selalu mengampuni siapapun orang yang bersalah. Jangan sampai arti baldatun thayyibah di watun tarabah. Wa rabbun ghafur, imbah itu tahambur. Nah, mudahan, mudahan. Nah, ini jadi sekaligus undangan kepada nang lain, siapapun sampaiakan aja. Kepada nang bersahabat jin, jin ikam bawa jua ke sana. Acara malam Selasa, acara apa? Haul Syekh Seman Almani. Bemakanan lah guru. Pokoknya hatan baacara kada bemakanan. Imbah baacara hanyar makan. Nah, minta ampun, minta ridha ke sini dulu kita. Mudah-mudahan selamat berataan dunia dan akhirat. Minta ampun, minta ridha. Wallahu a'lam bissawab.